siab tos txais. Pab nyem like thiab subscribe thiab, ua tsaug ntau. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub, kuj tseem muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug. Tus hluas nraug ces muaj lub npe hu tias Xais, ho tus hluas nkauj ces muaj lub npe hu tias Nkauj Sua no. Nkawd ob leeg los twb sib tham los tau ntev lub xyoo lawm. Nkawd ob leeg ces yeej sib hlub heev, yeej nyob ua ke yam li niam txiv lawm. Yog hais tias hnub twg Xais khoom no, ces Xais yeej niaj hnub mus pab Nkauj Sua lawv ua teb li. Nyob ntawm Nkauj Sua los kuj ib yam nkaus. Yog hais tias hnub twg khoom, ces kuj niaj zaus mus pab Xais lawv ua liaj ua teb, nrog nraim ua ke yam li niam txiv lawm. Nkawd ob leeg ces twb nyob li no los tau ob peb lub xyoo lawm, los kuj tseem tsis tau sib yuav thiab. Nkawd ob leeg tseem npaj siab qees hais tias, yog hais tias noj lub tsiab peb caug no tag, ces mam cia nkawd ob leeg mus sib sau ua neej ua ke no. Txhua txhua hmo thaum yav tsaus ntuj, ces Xais kuj tau mus nrog Duab Ci tham ntawm qhov tsev. Kuj yeej tsis muaj ib tug tub hluas qhov twg yuav tuaj mus tham Nkauj Sua li, vim lawv yeej paub zoo hais tias Xais thiab Nkauj Sua nkawd sib hlub heev li. Nkauj Sua niam thiab txiv yeej pom zoo rau Nkauj Sua thiab Xais nkawd sib tham, yeej tsis txwv tsis txiav Nkauj Sua thiab Xais nkawd txoj kev hlub li. Txhua txhua hnub yog hais tias nkawd ob leeg khoom, ces nkawd ob leeg kuj tau tuaj mus sib tham ua ke nyob rau tim qab ntoo uas nyob puag tim ntug zos tid. Nyob rau hnub no los kuj ib yam nkaus, Xais thiab Nkauj Sua nkawd kuj tau tuaj nyob ua ke rau tim qab ntoo no. Nkauj Sua thiaj li tau nug Xais hais tias, Xais, wb sib hlub tag npaum li no, yog hais tias wb los sib sau ua neej no, kuv puas yuav ntseeg tau hais tias koj yuav hlub kuv mus tag ib txhis na? Nkauj Sua, kuv thov cog lus rau koj hais tias tiam neej no ces kuv yeej yuav hlub koj kom mus tag ib sim os. Yog hais tias hnub twg es kuv ua tsis tau li kuv cov lus cog tseg, es cia tsob ntoo ntawm no ua pov thawj, es mam cia lub ntuj rau txim rau kuv xwb os. Ntawm nkawd ob leeg txoj kev cia siab, yeej xav lawm hais tias ntshe yuav los sib sau ua neej nyob ua ke kom mus tag ib sim no. Yeej tsis nco qab xav txog hais tias yuav muaj tej yam tshwm sim rau hauv nkawd lub neej uas yuav ua rau nkawd ob leeg tau sib ncaim mus tag ib sim. Nyob nyob ob peb lub hlis tom qab no, twb yuav txog lub tsiab peb caug lawm tiag tiag. Nkauj Sua lawv tus phauj thiab yawg laus, nkawd tseem tau coj nkawd tus tub hlob uas muaj lub npe hu hais tias Tub Lab no tuaj mus saib Nkauj Sua lawv. Nyob rau hnub no, ces Nkauj Sua thiab Xais nkawd kuj tau mus teb ua ke lawm. Ces Nkauj Sua lawv tus phauj thiab yawg laus twb tuaj mus txog rau nram Nkauj Sua lawv lub tsev lawm. Nyob rau yav yuav tsaus ntuj, ces Tub Lab kuj tau tawm tuaj nyob rau nraum zoov no. Tub Lab ces yeej tsis tau paub txog hais tias dab laug nkawd yuav muaj ib tug ntxhais loj hlob zoo nkauj ntxiag li no. Tub Lab zaum zaum rau nraum zoov no li ib pliag nkaus, ces kuj tseem pom Nkauj Sua es ib lub kawm taug kev plaub ntxheev yees los. Tub Lab ces nws qhuav pom kiag Nkauj Sua xwb, twb xav kiag rau hauv lub siab hais tias, ua li cas tus hluas nkauj no yuav txawj zoo nkauj thiab ntxim hlub ua luaj li no? Yeej raug kiag Tub Lab lub siab lawm tiag tiag. Tub Lab los kuj tseem tsis tau paub txog hais tias yog dab laug nkawd tus ntxhais thiab. Tub Lab zaum ntsia ntsia no ua li cas cia li taug kev zuj zus los rau pem Tub Lab lawm. Thaum uas Nkauj Sua taug kev los txog kiag ntawm Tub Lab, ces Nkauj Sua thiaj tau hais rau Tub Lab hais tias, Au, tus nus, koj tuaj los? Kuv tuaj mas. Thaum Nkauj Sua nkag mus rau hauv tsev kiag, ces Nkauj Sua mam li pom phauj thiab yawg laus nkawd. Au, phauj thiab yawg laus, neb tuaj los es tus tub hluas nraum ko yog nej twg os? Au, me ntxhais, Tus tub hluas nraud ces tseem yog wb tus tub hlob los mas, muaj lub npe hu hais tias Tub Lab no. Thaum no ces Tub Lab mam li paub tau hais tias tus hluas nkauj puag ta ntawd ces tseem yog dab laug nkawd tus ntxhais kiag. Tub Lab ces yeej tu siab me me lawm hais tias ua li cas tseem yuav yog kiag dab laug nkawd tus ntxhais lawm thiab, es yuav sib txheeb thiab sib ze rau hauv lawm. Tub Lab lawv kuj tau tuaj nyob rau ntawm Nkauj Sua lawv tsev li ob peb hnub nkaus, ces nyob rau hnub no Tub Lab lawv thiaj tau rov qab los mus tsev lawm. Thaum lawv twb mus txog tsev lawm, Tub Lab thiaj li mam tau nroo nroo rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, ua li cas dab laug nkawd yuav muaj ib tug ntxhais zoo nkauj ua luaj li no? Yog lam txhob txheeb txheeb ze ze mas ntshe kuv twb mus yuav los ua poj niam lawm. Ob me tub, koj puas nyiam dab laug lawv tus ntxhais tiag mas? Yog nyiam tiag no ces yeej yuav tau kawg os. Sib txheeb tsuas no sib yuav tau thiab txawj sib hlub os. Ub niam, koj hais li ko no nim yuav tau tiag os? Yog tias yuav tau tiag no kuv kuj xav yuav los ua kuv poj niam thiab lauj. Tau kawg los mas, ob peb hnub tom ntej no es mam hais kom koj txiv mus hais dab laug tuaj es peb mam tuaj sib tham los mas. Tub Lab tau hnov Tub Lab niam hais li no tag, ces Tub Lab kuj zoo siab lawm hov ntau. Twb nyob ib ntus los rau yav tom qab no, ces Tub Lab niam thiab txiv thiaj tau mus hu dab laug nkawd tuaj nrog lawv noj ib pluag mov. Ob dab laug, kuv hu koj tuaj no mas kuv kuj muaj ib qho lus me me xav nrog koj tham thiab. Twb yog hais tias ob hnub i na, kuv tus me tub Lab no na, nws tuaj txog rau tom neb ces nws tuaj pom neb tus me ntxhais, nws thiaj tseem hais rau kuv hais tias nws nyiam nyiam neb tus me ntxhais li. Yog tias neb kam no lauj ces nws kuj xav yuav los ua poj niam thiab no. Ub yawm yij, tej ntxhais no ces kuj yug los rau saum qhua xwb los mas. Yog tias nej thiaj tseem nyiam thiab ntshaw txog no lauj, ces kuv kawg tias yuav muab pub rau nej xwb los mas. Tiam sis mas zoo li nws tham tau ib tug Hmoob zoo zoo lawm na, thiab tub Lab puas xav li cas xwb los mas. Ub dab laug, tsis tas txhawj li os tej ko na. Yog tias sib yuav tau lawm no, nyob nyob mus ces kawg sib hlub xwb los mas. Lawv kuj tau sib tham li ntawd tag, ces Nkauj Sua txiv kuj tau lees lus rau phauj thiab yawg laus nkawd lawm. Ces thaum uas Nkauj Sua niam thiab txiv los txog rau tom tsev, Nkauj Sua niam thiaj tau txwv thiab txiav Nkauj Sua hais tias, Me ntxhais, txij hnub no lawm tod mus koj tsis yeem mus tham xais li lawm na. Hnub no koj txiv thiab kuv wb mus tham phauj thiab yawg laus lawv. Phauj thiab yawg laus lawv hais tias lawv tus tub Lab nyiam nyiam koj li no, lawv xav tau koj mus ua lawv tus nyab. Koj txiv twb lees lus rau lawv lawm, koj tsis yeem tham xais li lawm nawb. Niam thiab txiv, ua cas neb tseem yuav mus lees lus rau phauj thiab yawg laus lawv thiab? Lub neej no yog neb lub los cas? Kuv thiab Lab wb twb tsis tau sib tham, twb tsis tau sib nyiam li. Lab wb ces tsuas zoo nkaus li nkauj muam thiab nraug nus xwb. Neb tseem yuav yuam kom kuv mus yuav Lab thiab los? Kuv yeej tsis kam li os. Me ntxhais, kuv yug tau koj no, koj tseem yuav tsis mloog kuv lus thiab los? Mus yuav tub Lab lawv los mas phauj thiab yawg laus lawv thiaj li hlub koj. Koj mus yuav lwm tus no es lawv niam lawv txiv puas hlub koj mas? Nkauj Sua ces kuj tau quaj quaj cia xwb, vim yeej paub zoo lawm hais tias yus tseem yog ib tug khaub ntxhais, ces yeej yuav tawv tsis dhau niam thiab txiv lawm. Nyob rau hmo ntawd, ces Xais kuj tau rov qab tuaj tham Nkauj Sua. Ces Nkauj Sua niam hnov, Nkauj Sua niam thiaj li tau tawm mus hais rau Xais hais tias, Me tub, kuv hais rau koj, txij hnub no lawm tod koj txhob tuaj tham tham Nkauj Sua lawm. Nkauj Sua neb ua nkauj nraug lawm tau ob peb xyoos no, koj yeej tsis txawj tuaj yuav Nkauj Sua li. Phauj thiab yawg laus lawv tus tub nyiam ntshaw rau Nkauj Sua. Nkauj Sua txiv wb twb muab Nkauj Sua pub rau lawv lawm. Yog hais tias koj nyiam ntshaw neeg twg no los koj kav tsij mus tham, koj kav tsij mus yuav, es koj txhob tuaj tham tham Nkauj Sua lawm os. Thaum uas Xais hnov kiag Nkauj Sua niam hais li no tag, ces Xais ob lub kua muag yeej poob dawb vog ntsuag qees. Xais Ntsia no ua li cas zoo li lub ntuj no tseem yuav kawg rau Xais lawm tiag tiag. Xais nyob rau nraum zoov no los kuj hnov Nkauj Sua lub suab quaj cuag cas hauv txaj tuaj. Xais ua tsis tau li cas lawm ces thiaj li ua ib siab rov qab taug kev los mus tsev lawm. Xais muab xav mus xav los, xav npaum li cas lawm los kuj tseem mob siab heev, yeej tso tsis tau Nkauj Sua tseg li lawm. Twb tau li ob peb hnub tom qab los Xais kuj tseem tseg tsis tau txoj kev nco Nkauj Sua. Ces muaj ib hmo ntawd Xais thiaj li tau rov qab tuaj mus tham Nkauj Sua dua. Thaum Xais mus txog, ces Xais nyuam qhuav mus hu hu Nkauj Sua ntawm qhov tsev xwb, ces Nkauj Sua niam tseem cia li hnov kiag. Ces Nkauj Sua niam thiaj li tau tawm los hais rau Xais hais tias, Xais, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias koj txhob tuaj tham Nkauj Sua lawm, koj tsis muaj pob ntseg los cas? Peb caug hnub nram ntej na, koj yuav yuav los cas koj tsis yuav? Nkauj Sua txiv wb yeej txiv txwv txiv txiav koj li na. Khiav, kav tsij khiav mus tsev txhob tuaj tuaj lawm. Ob peb hnub tom ntej no xwb phauj thiab yawg laus lawv tus tub twb yuav tuaj yuav Nkauj Sua lawm na. Xais kuj tu siab kawg nkaus li, los kuj yeej ua tsis tau li cas lawm, vim luag yog niam yog txiv. Ces Xais thiaj li ua ib siab rov qab los mus tsev. Nkauj Sua niam los kuj khoo Nkauj Sua nruj nruj, yeej tsis pub Nkauj Sua yuav tawm mus nrhiav Xais ib pliag qhov twg li. Twb yuav txog lub sij hawm tub lab lawv tuaj yuav Nkauj Sua lawm tiag tiag. Ces hmo ua ntej ntawd, thaum uas Nkauj Sua niam tsis nyob lawm, Xais thiaj li tau mus ntsib Nkauj Sua ua zaum kawg. Xais thiaj li tau hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, ua li cas tiam neej no kuv txoj hmoov yuav phem ua luaj, es kuv tseem yuav plam koj mus tiag tiag lawm li los? Wb ua ib sim nkauj nraug sib hlub los tsis sib tau. Yog hais tias tiam neej no kuv tsis tau koj lawm ces kuv yeej tsis paub ua kuv lub neej mus rau yav tom ntej li lawm os. Nkauj Sua tsuas quaj quaj cia xwb, yeej teb tsis tau ib los rau Xais li. Nkauj Sua, yog hais tias koj xav ntsib kuv ua zaum kawg no, ces tag kis kuv mam li mus nyob puag tim qab ntoo, ua ib txwm nyob ua ke rau tid, es kuv mam li nyob rau tid tos koj. Mus zoo koj mog, Nkauj Sua, tus neeg uas kuv ib txwm hlub. Xais thiaj mam li ua ib siab rov qab los mus tsev lawm. Twb kaj ntug plaws ces tub lab lawv thiaj tuaj txog rau ntawm Nkauj Sua lawv tsev. Hnub no ces Nkauj Sua yeej nyob tos xam rau ub rau no, thiab puas yuav pom Xais tuaj saib Nkauj Sua ib nyuag pliag qhov twg. Nkauj Sua nyob tos tos ib hnub los twb yeej tsis pom Xais tuaj tshwm qhov twg ib nyuag pliag li. Nkauj Sua thiaj xav tau hais tias ntshe Xais twb mus nyob puag tim qab ntoo tid tos Nkauj Sua lawm. Lub sij hawm thaum tub lab lawv twb coj Nkauj Sua rov qab los mus tsev, thaum lawv twb mus txog ze ze rau tim qab ntoo tid, Nkauj Sua thiaj li tau khiav ceev ceev mus puag pem qab ntoo pem. Ua li cas Nkauj Sua thiaj li mus pom Xais pw tib tug yig ntxiag rau pem. Ces Nkauj Sua thiaj li tau mus khawm nkaus Xais quaj. Thaum uas Nkauj Sua mus khawm nkaus Xais, ua li cas Xais ib ce ces yeej txias zias, Xais tej tes tej taw ces twb txhav tag lawm. Thaum no ces Nkauj Sua thiaj li paub hais tias Xais ces twb tau tag lub neej txoj sia lawm. Nkauj Sua thiaj li tau tsa suab quaj quaj, ces thiaj li ua rau Nkauj Sua tau tsaus muag kiag rau ntawd lawm. Me neeg zoo hlub mus zoo koj mog, muab daim ntawv no sau rau xov xa mus zaum kawg, chim kuv siab txog hmoov tsis sawv, tsis xav ua neeg hauv ntiaj teb no. Noj haus tshuaj ntsuab los txog txoj sia txij no. Tub Lab lawv hnov Nkauj Sua lub suab quaj qw, ces Tub Lab lawv thiaj li khiav ceev tsuag tsuag los txog kiag rau pem Nkauj Sua pem no, thiaj li pom Xais pw tib tug txhav txhav rau ntawd, ho Nkauj Sua tseem tsaus muag pw rau ntawm Xais ib sab. Tub Lab lawv tsis paub yuav ua li cas, yuav rov los kuj tsis tau, ces lawv thiaj li tau muab Nkauj Sua coj kiag los mus lawm. Tub Lab lawv thiaj li tau khiav los txog ntawm Hmoob ib lub tsev teb. Lub sij hawm los twb yuav tsaus ntuj lawm, ntshe yuav mus tsis txog rau nram zos, ces lawv thiaj li ua ib siab yuav pw rau ntawm Hmoob lub tsev teb ntawd. Lawv sawv daws twb los pw rau ntawd txog yav ib tag hmo dua. Ua li cas Tub Lab tseem me ntsis mob plab tso zis, ces Tub Lab thiaj li tau nthos kiag ib lub teeb tawm tuaj mus tso zis. Ub npawg, koj tawm tuaj tso zis thiab los? Ua li cas tsaus ntuj npaum li no koj tsis tawm teeb na? Koj tso zis puas tau tag? Tag lawm ces los wb mus ua tsev os. Lawv, dab os! Tub Lab ceeb kiag ib plhaws, ces thiaj li khiav nkag kiag mus rau hauv tsev. Tub Lab thiaj li tau muab piav rau lawv sawv daws hais tias, thaum uas Tub Lab mus tso zis rau nraud, ces Tub Lab mus pom ib niag dab tuag zoo li niag tuag tom kev tod no. Yeej ua rau lawv pab ntawd mas ntsej muag tuag tag, yeej ntshai kawg nkaus li. Ces thaum no ces lawv sawv daws tsis tau luag pw lawm, lawv thiaj li sib pab los rauv taws kom ceg loj loj, ces lawv sawv daws thiaj li tau nyob ntawm ntug cub ntawd ib hmos kaj ntug plaws. Nyob rau tom Xais lawv lub zos ntawd, thaum yav kaj ntug plaws, nyuam qhuav me ntsis pom kev me me xwb, tseem muaj ob niam txiv taug kev yuav tuaj mus teb ntxov ntxov, ces ob niam txiv ntawd thiaj tseem tuaj txog puag tim ntug zos. Ua li cas leej txiv tseem pom ib tug tub hluas pw puag tim qab ntoo tid. Ab koj niam, ua li cas cov tub hluas no cia li tuaj pw puag tim tej ntug kev tim no thiab na? Ua li cas tsis paub yuav mus tsev li os yom? Tus txiv tsev ntawd thiaj li nkag mus ze ze yuav mus tsa tus tub hluas ntawd. Ua li cas thaum niag txiv tsev ntawd nkag mus ze ze, thiaj mam li ua tib zoo ntsia no ua li cas tseem yog Xais uas yog ib tug tub hluas nyob rau hauv zos no. Niag txiv tsev ntawd thiaj li mam nkag mus diaj diaj no ua li cas Xais lub cev ces yeej txhav tag nrho ib ce li. Thaum no ces thiaj li ua rau tus txiv tsev ntawd poob siab kiag ib plhaw. Ub koj niam, dab tuag! Ob niag niam txiv ntawd thiaj li tau tig kiag khiav rov qab tsuag tsuag mus puag tim zos, thiaj mam li mus tham qhia rau cov tib neeg tim zej zog. Ces lawv sawv daws thiaj mam li mus kwv Xais lub cev tuag coj los pam ua dab ua qhua. Lawv thiaj li ua dab ua qhua rau Xais li ob peb hnub nkaus xwb, ces lawv thiaj li tau muab Xais lub cev tuag kwv coj mus faus lawm. Yog nej leej twg ho nyiam thiab no los kuj pab nyem like nyem share rau kuv thiab, es peb mam li rov qab sib ntsib dua.